Ég ætla að fjalla í þessari upptöku tvær mælingar á breytileika. Það er annars vegar spönn og hins vegar millifjórðunga spönn eða interkvartal range. Spönn er þýðing á ensku hugtakinu range. Byrjum á að rekna range. Fyrir þessar sjö mælingar segjum að það séu fjöldi fólk sem býr á sjö mismunandi heimilum. Fyrsta heimilinu 5, svo 8, 4, 4, fymta heimilinu 6 manns, 3 og 8 á því síðasta. Spönn er skilgreint í bókinni, neðst á blaðsíðu 92 og efst á blaðsíðu 93 og þar er bókstafurinn R notaði fyrir range. Það er high score minus low score. Og í mælingu sem við vorum með áðan, ég ætla að skrifa það hérna upp, það er high score er 8, low score er 3, R er þá jafnt og 5, sem hæsta gildið, lægsta gildið. Þannig að bilið á milli hæsta gildis og lægsta gildi eru 5 einingar, range er 5. Range er gefið bara það er ein tala, sem sagt 5. Þetta er mjög einfalt að reikna þetta út, en þetta þykir hins vegar líka ekkit vera sérstaklega, þetta er ekki sérstaklega góð mæling á hérna að breytileika. Segjum að við værum með launakönnun, þar sem við værum með spyrjum fólkum um mánaðarlaun og hérna erum við 500.000, 500.000, 510.000, 510.000, 515.000, 520.000. Hérna er reynd þá 520 minus 500.000. Segjum svo að það bætast við hérna tvær mælingar. Eitt með 900.000 og eitt með 100.000. Þannig að það eru tvær mælingar sem hafa rosalega mikil áhrif á breytileikan, meðan að það er mjög mikil samþjöppun innan þessa bils. Samt. Það eru flestir sem eru hérna í kringum hálfa miljón. En mælingin á breytileikanum, sem sagt spönn, er mjög viðkvæm fyrir svona fáum mælingum. Og það þykir ekkit sérstaklega gott vegna þess að spönnin hér væri svo sama og ef við værum með þessa mælingu hérna. Ef þetta er sem þessi úrtak A, þessi úrtak B, við sjáum að hér er miklu meiri breytileiki heldur en í þessu úrtaki en samt reiknast spönnin er svo sama, það er 800.000 kr. Spönn hér og 800.000 kr. Spönn hér meðan að breytileikin er í raun og verið meiri hér. Þess vegna þykir spönn ekkert sérstaklega góður mælikvarði á breytileika. Það sem að hefur verið þróað er það sem er fjallaðum hérna á miðri blaðsíðu 93. Það er þessi interquartile range sem að er stundum hérna eða millifjórðunga spönn sem er táknað með Q fyrir kvartæl í aftog Q3 minus Q1 átti þetta að vera Q er í aftog Q3 minus Q1 þá þurfum við að finna Q1 og Q3 til þess að geta að reikna þetta og ég ætla að setja upp myndrænt fyrst. Segjum að við séum með ákveðna dreifingu og við röðum frá lægsta gildinu hérna sem og röðum öllum mælingum hérna ákveðna línu og við skiptum finnum miðina við skiptum þessum mælingum í fjóra jafnstóra hluta þykistin er þetta jafnstórt. Þannig að fyrsti fjórðungu mælinga er hérna. Þannig að 25% lægstu mælinganar er á þessu pili. Næstu 25% eru á þessu pili hérna. Þriðji fjórðungurinn er hér.
sem til dæmis var 1, 2, 3, 4, 8, 10, 11, 13, 14, 16, 17, 18, 20, 31, 32 og 33. Þetta hérna gildi sem maður skiptir fyrsta fjórðungi og fyrsta annan fjórðung er kallað Q1. Þetta er fyrsta fjórðunga mark. Þetta er það sem að bil, þetta er sá staður á dreifingunni sem maður aðgreinir hérna fjórðungana. Og ef það er engin, ef þetta er milli tveggja eins og hérna, þetta er milli fjár og fjóra og átta, þá er það 8 pluss 4 stilt með 2, þá er það 6. Ef það er mæling hérna, þá er það það gildi. Þetta er svipaðu notum þegar við erum að rekna hérna, Q2, þetta er líka miðgildi. Það er milli 13 og 14, það er 13,5. Og hér er Q3. Þetta er það, svo tala sem að greinir að þriðja og fjórða fjórðung. Og í þessu tilfelli er það milli 18 og 20, mitt á milli það 19. Þannig að milli fjórðungamörkin hér eru þá Q er jafnt og Q3 sem er 19 mínus Q1 sem er 6. Þannig að milli fjórðunga spönnin er þá 13. Tökum aðra mælingu og til þess að finna þessi mörk þá þurfum við alltaf að raða mælingunum frá þeirri lægstu til hinnar hæstu. Og yfirleitt er þetta gagnlegast þegar við erum með mjög marga mælingar og þess vegna láti yfirleitt alltaf hérna SPSS forriti gera þetta fyrir okkur. Ef við látum SPSS gera þetta fyrir okkur, þá verður það að vita hvað við erum að fá þess að þurfum við að gera þetta, hérna, að fendra þetta þessum í höndunum hérna. Segjum að við séum með launakonin aftur. Þetta eru launin sem að fólk gefur upp. Það voru 980.000. 1 miljón. Nú lendi ég að vandræða með pláss. Q2, miðgildi. Q3. Og ég ætla að fá að skrifa hérna tvær síðustu mælingarna svona hlið. 1.010.000, 1.080.000. Mælingarnar í launakorninu eru sem sagt 700.000, 850.000, 900.000, 910.000, 930.000, 950.000, 975.000, 980.000, 1.000.000, 1.010.000 og 1.080.000. Spönnin, ef við ætlum að rekna, segjum að við bökkum aðeins og hérna, finnum spönnina. R er jafnt og hæsta gildi mínus lægsta gildi. Spönnin þessu eru þá 1.080.000 mínus 700.000. Spönnin eru þá 380.000. Þannig við getum sagt það að allar mælingar, öll laun sem við mældum eru á 380.000 króna bili frá 700 upp í 1.080.000. Milli fjórðunga spönn er þá, þetta er ávara Q3, er þá Q3 mínus Q1. Milljón sem er Q3 mínus 900.000. Ég aftur 100.000. Þannig við getum sagt að helmingur mælinga á launum eru á 100.000 króna bili og við getum sagt ef við viljum á hvaða 100.000 króna bili, þetta er frá 900.000 upp í milljón.
En við sjáum það að það er helmingur mælingana eru hérna á milli. Þetta þykir oft, þetta er ágætt til þess að mæla hérna breytileika, en á sama hátt og hérna range eða spönnin eru kölluð, þá er þetta ekki hérna sérstaklega. Þetta hefur ýmsa galla í för með sér líka. Þetta byggir bara á tveimur gildum sem eru þetta gildi hérna og þetta gildi hér, Q1 og Q3. Og það segir ekki mikið til breytileikan, dreifinguna þarna milli, en þetta er samt skárra heldur en range. Að því leytin til að þetta er ekki alveg eins viðkvæmt fyrir svona útlegum. Þetta er tiltölulega algengt að sjá þessar mælingar, en það er þó algengast þegar við erum með hérna, þegar við erum í jafnbila hlutfallsbreytur að rekna staðalfrávik eða varians. Næstu upptökur fjalla um það.